Ebbhu bân bâtai nèka neng kètab halal kabbhi èkakan. Ebbhu neng kètab I'anatul Thalibin. Nèka èdhâbuwâghi, nèka termasuk hèwan sè ngèjhâ, nèka salah satunya ebbhu, bâtai nèka halal èkakan. Sinjep ebbhu nèka halal èkakan. Namong neng Indonesia, wâ' duwâ' nèka haram kabbhi. Ebbhu nèka haram, bâtai nèka haram. Anapa? Ebbhu laèn. Karena ebbhu kanto maso' ka hadis kullu dzi nabin minas siba'. Maso' ka sè koko tajem, ternyata kokona nèka untuk menyerang mangsa. Ghighina tajem iyâ. Mangkana haram, ta' ollè dhâ'âr. Bârâkai, padâ. Bârâkai nèka ternyata sè ollè èkakan. Ternyata bârâkai Mekkah nèka bân bârâkai Koko ta' padâ. Bârâkai Mekkah nèka bârnana potè, ya. Bârâkai padang pasir. Bârâkai Mekkah nèka sala bârnana potè, pan maso' ka aèng, matè. Bârâkai Koko, bârnana bulu. Maso' ka aèng, abinè polè. Allah yang berkhiram, falyatafaddal masykura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Mas'udi Abdul Wafi, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Ajunan sè molja Kiai Haji Bakir Faisal, ajunan Kiai Faqih Khalil Muhammad, ajunan Kiai Mukhtar Saji, ajunan Kiai Mahfud Syarbini, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Badrussalam selaku pengundang, Kiai Aminullah, sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu persatu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh. Secara istimewa Bapak Budianto selaku pemangku dhisa. Sohibul manzil, ajunan Kiai Haji Nawawi atau Ibu Amna, bân sadhâjâ jajaran majelis keluarga, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat sè hadir, bân sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor. È kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân samporna. Samoghâ'â kasampornaan sa'at mangkèn dhâddhiyâ tandhâ kaulâ bân ajunan èpasamporna'a sampè' ka akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn tamaso' kalompo' bân golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, dhimèn ketika pottrana Ghustè Kanjeng Nabi sè asmana Sayyidatuna Fatimah ka'dinto wafat, Siti Fatimah ka'dinto èosong sareng orèng kaempa'. Sèttong Sayyidina Ali, nomer duwâ' Abi Dzarrin Al-Ghifari, nomer tello' Sayyidina Hasan, nomer empa' Sayyidina Husain. Saamponna dâpa' dâ' ka tempat sè èsarènaghina, dâpa' dâ' ka kobhurân, Siti Fatimah ka'dinto ta' langsung èsabâ' ka lobâng, ghi' sabâ' è lobâng dhimèn. Abi Dzarrin Al-Ghifari ka'dinto pas ngoca' ka kobhurân, "Ya qabr, atadri manillati ji'na biha ilaik? Hadhihi Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa zaujatu Ali karramallahu wajhah. Wa Ummul Hasan wal Husain." Abi Dzarrin Al-Ghifari ka'dinto ngoca' dâ' ka kobhurân, "Kobhurân, kakè tao, yâ, sapa bi' engko' sè bhâkal èsabâ'â ka kakè satèya? Arèya kobhurân sè anyama Siti Fatimah Az-Zahra, pottrana Ghustè Kanjeng Nabi, rajina Sayyidina Ali, bân rèng seppona Hasan bân Husain." Jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa Proppo, sènga' jhâ' la-nyala kakè kobhurân sanèka. Bhâsa ghâmpangnga jhâ' sakèng ngangghuy bhâsa Proppo, arèya pottrana Kanjeng Nabi, Siti Fatimah, yâ. Sènga' jhâ' cem-macem kakè. Bapak Ibu hadirin, kalabân idinna Allah, kobhurân ka'dinto ghu ta' pas ajâwâb bilisanin fasih, kalabân bhâsa sè jelas. Kobhurân ka'dinto pas metto sowara, sè sowara ka'dinto èkèdhing bi' sadhâjâ orèng sè bâdâ è dhâlem kobhurân. Anapa sowara sè ombâr dhâri lem kobhurân? "Ma ana maudhi'u dzi nasabin wala hasabin wala malin. Walakinni maudhi'u man kathurat hasanatuh." Sèngko' kobhurân jiyâ bânnè kennengnganna orèng tèngghi pangkat. Bânnè kennengnganna orèng tèngghi dârâjhât. Bânnè kennengnganna orèng andi' dhunnya bânnya', tapè sèngko' kobhurân kennengnganna orèng andi' amal sholeh. Sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla bhâghus, salamet. Sapa'a bhâi maso' ka engko' mon amalla jhubâ' bhâkal calaka. Sè èpamaso'a Siti Fatimah, kobhurân ghi' ajâwâb sè ka'dinto. Apana polè karo Bung Kima. Siti Fatimah, hadirin. Pottrana Ghustè Kanjeng Nabi. Napa-napa polè, Pak, karo Kholil Yasin sè matè, Pak, sampèyan karo bunte', Pak, ngoca' kobhurân arè Kholil, yâ. Sampon nglèngghât ka beliau, bro. Sè ngompo acara, bro. Sè ngajhâk la-nyala, lho. Kobhurân nyampit kèng sampèyan ta' onèng, ka apana polè karo Kholil Yasin, mangkè sè ngoca' maso' ter ka abak dia. Artèna ponapa, hadirin? Andalan kaulâ bân ajunan maso' ka lem kobhur nèka. Bânnè pangkat, bânnè dârâjhât, bânnè dhunnya, tapè coma sèttong, amal soleh. Nih, Kholil Yasin, saja marè. Apakah ada jaminan polana can orèng èolok ustad, polana èonjhâng acaramah, polana ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor, asurbanan, bâ' bâdâ'â jaminan salamet? Bhunten, Ka', kobhurân nèka ta' mandan nèka. Ta' mangkèn, hadirin, bâdâ sè ngonjhâng. Matè lo' paraddhu. Èngghi napa èngghi? Sè bâdâ kèyaè ghu ta' polana è dhunnya, Ka'. Ghu ta' parlo nèka sè bâdâ kèyaè. Ka Mekkah bhâi ghu bâdâ kèyaè. Bhender. Coba sampèyan sè umroh, sapora-sapora sè toman dâpa' ka Mekkah. Tèngghi Mekkah, dimma bâdâ kèyaè, kanto lèbât manjheng kabbhi orèng. Coba atau piye, rèng delleng sokona. Bhender. Ta' osa ka akhèrat, ghân Mekkah bhâi èlang kèyaè. Ta' mon parlo iyâ, bolo. Kèyaè haji. Kak Tuan, Buk Tuan, haji, adâ mon ka Mekkah ghu haji nèka la ta' patè èangghuy, Pak. Jhâ' sakèng haji nèka Mekkah èangghuy, jhâ' orèng maca sholawat, "Allahumma sholli ala Sayyidina Haji Muhammad wa ala ali Sayyidina Haji Muhammad." Status sosial kaulâ bân ajunan ta' ajamin kaulâ bân ajunan salamet. Anapa sè ajamin kaulâ bân ajunan salamet? Sèttong, lakona bhâghus, amal soleh. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilina illa alladzina amanu wa amilus shalihat." Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Saya ciptakan manusia dengan bentuk sebaik-baik bentuk. Tadâ' makhluk Allah sè lebbi ghântheng dâri sè nyama manossa nèka, tadâ', hadirin. Bhândhingngaghi bân makhluk sè laèn. Adâ'. Bâdâ makhluk sè ghânthengnga padâ bi' manossa? Adâ'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ'â makhluk sè lebbi raddhin dâri manossa? Adâ', hadirin. Manossa nèka secara struktural bhâdhân saos nèka asusun. Cèthak è attas, cèthak sè cèthak bâdâ obu', bâbâna cèthak bâdâ lè'èrra, bâu, tengnga, bengkong, pokang, to'ot, bettès, soko. Dhâddhi, dâri anggota sè palèng molja ka bâbâ nèka asusunna rapi. Coba tèngghu hèwan sè laèn. Sapora, bârâkkai. Hah? Bârâkkai. Bârâkkai. Ini tuh ahli toko. Di rumah banyak bârâkkai. Apa? Iya, kosong bubuk dia, coba. Jadi bener dia. Bârâkkai, hadirin, sapora. Bârâkkai ka'dinto jhâ' mon ghi' buru makè la larang, tapè antara cèthak bân bengkong padâ tèngghina. Èngghi napa èngghi? Manossa, bhunten, ta' cèthak è attas, bengkong è bâbâ, ta' padâ. Allah menciptakan makhluk yang lain itu tidak sempurna sesempurna manusia. Manusia ini kasamporna, hadirin, bisa ada sabârâng. Allah aghâbây makhluk nèka bâdâ sè coma bisa maju, nyorot ta' tao. Èngghi napa èngghi? Bâdâ makhluk nèka coma bisa nyorot, maju ta' tao. Coba sampèyan perhatikan, coba sampèyan perhatikan. Hèwan sè laèn nèka bâdâ sè bisa nyorot, ka adâ' ta' tao, ka èrèng ta' tao. Rot-sorot. Mending rot-sorot. Mon mangkèn bâ' ta' patè osom, lambâ' rot-sorot nèka èn-maènna rèng konè nèka rot-sorot, lambâ' nèka kèra. Mon lambâ' nèka mangkana lambâ' nèka dhâddhi bhuju', sè èn-maènna rot-sorot. Kan èngghi. Rot-sorot ta' nemmo tana, ètompo', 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 pas sè nong-gunongan ta' èkemmè, èco'-konco'. Lebbi jân-jânan, ta'. Nèka anda' sè bâdâ èkemmè karo kaèngghi, kok bâdâ ka tèmor, ta'. Bengki jâ' adâ' ponapa lambâ', ta'. Jâ' èko TV lè kalambâ' mon ta' ngangko aèng ghâllu ta' iyâ, iyâ, di TV-na. Adâ'. Dibâli madâ' è dinna' sè kerasan gitu. Apa adâ' è roma itu bâdâ-bâdâ ngaji dia. Sorry, guys. Kan Èngghi lambâ', mon ta' nemmo bâ ghâllu TV-na ta' èodi'. TV-na kapan èodi' satengnga jam, pas bârâ' kèro' ka tengnga percen. Angina ta' kowat. Kan èngghi, kan? Tor kadhâng angina kowat, ghâbâr ta' teppa'. Èpoter ngorosso. La èpoter ta' lem teppa', anten sè èpoter è luar. Terros, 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 poter. Bânnya' ghâllu pabâli. Kapak potong bâlângan. TV-na ta' beccè', anten ghemmet. Bikin boleh, pun lambat aja. Pas sponsor èpatè'è, arapa? Pengiritan aki. Jadi, yo, ini boleh. Ta' sè nèka lambâ' ghi. Sè bâdâ TV-na karo potè celleng, mon terro abârna'è bâli kaca biru lambâ'. Kapan kacana èpasang, alhamdulillah, makè ghighina biru kabbhi. Ini bagus-bagusnya. Allah aghâbây bâlâttan, bâlâttan nèka coma jhâlân ka èrèng, hadirin. Ka adâ' ta' tao, ka budi ta' tao. Itu bâlâttan, itu bâlâttan jhâlân ka adâ'. Sorot kalau jhâlân ka budi. Kata' coma ka adâ'. Udah sampai mangkèn lo teman mangkèn bâdâ kata' jhâlân nyorot. Dimma bâdâ. Lah, sè nyamana manossa nèka tokang kabbhi, hadirin. Ka adâ' tokang, ka budi tokang, ka èrèng tokang. Penciptaan manusia itu sangat sempurna. Tidak ada makhluk yang sesempurna manusia. Tapi Allah nyatakan, "Tsumma radadnahu asfala safilina illa." Kèng makè manossa nèka bentuk wong palèng ghântheng, manossa nèka bhâkal èpabâli ka naraka. Rot-sorot makè ta' tao jhâlân ka adâ', ta' maso' naraka, hadirin. Bâlâttan makè karo jhâlân ka èrèng, ta' maso' naraka. Kata' makè ta' tao nyorot, ta' maso' naraka. Manossa sè samporna bhâkal èpabâli ka naraka. Asfala safilin, tempat sè palèng mabâ, ai nari jahannam, illa, kecuali, kecuali. Pasèra orèng sè bhâkal salamet? Alladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali orèng-orèng propo sè atèna iman dâ' Ghustè. Wa amilus shalihat. Alako bhâghus iman, lako bhâghus, lako bhâghus iman. Duwâ' nèka ta' èpèsa, hadirin. Iman, tapè ta' alako bhâghus, imanna ètolak bi' Allah. Lako bhâghus, tapè ta' iman, ta' parlo kalakowan bhâghus. Iman nèka parcajâ ka parkara ghaib, ketika sè adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi acarèta bâdâ fitnatul qabr, bâdâ sèksa kobhur. Kobhurân bâdâ malaèkat nyamana Mungkar Nakir. Parcajâ sampèyan? Toman entar. Ma' toman, ma' parcajâ. Karena al-iman ka'dinto parcajâ bima jaa anillah wa bima jaa an Rasulillah. Mon Allah sè madhâpa', Rasul sè adhâbu, kaulâ bi' sampèyan parcajâ meskipun ta' onèng, meskipun ta' toman entar. Mon abahas kobhurân sapora, napa-napa polè sampèyan sè nyarengngaghi, mèngghi sè ngoca' billahi lo' toman tao. Kan èngghi. Cuman, meskipun kaulâ bân ajunan ta' toman onèng ka kobhurân, kaulâ bân ajunan parcajâ bahwa orang mati itu akan dihidupkan kembali. Parcajâ, meskipun kaulâ bân sampèyan ta' toman ngalamè. Ya Allah sè adhâbu, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin." Kor la apal lagi mobil itu, kan? "Inna nahnu nuhyil mauta," akan Kami hidupkan orang yang mati. Jadi, kemudian korban akal ta' maso' akal, Pak. Mangkana, ketika Nabi Muhammad madhâpa' ayat nèka, orèng-orèng kafir nèka ta' parcajâ, Pak. Ta' percaya, masa ada orang mati bisa hidup kembali? Bâdâ sèttong orèng nyamana Asi bin Wa'il. Asi bin Wa'il nèka, ketika Nabi Muhammad ngabâlâ jhâ' orèng matè odi'â polè, kobhurân pas èkarkar, hadirin. Samponna kobhurân èkarkar, pas èkala' polana, èbâddhâi, èlong-polong, pas èghibâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Apa kata Asi bin Wa'il? "Ya Muhammad, ayuhyi rabbuka hadhil 'idhama ba'dama baliya wa rama?" Muhammad, Pangèran sè kemma sè maodi'â tolang sè ancor padâ bân rèya, Muhammad? Nabi Muhammad ta' ajâwâb, hadirin. Allah sè ajâwâb. Jâwâbânna èsabâ' Yasin jhughân. "Qul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah wa huwa bi kulli khalqin alim." Qul, kabâlâ Muhammad, yuhyiha, bhâkal maodi' dâ' ka tolang sè ancor. Alladzi ansha'aha awwala marrah, Zat sè aghâbây dâ' adâ'na lambâ'. Anapa mè' èjâwâb? Sè maodi' jiyâ sè aghâbây dâ'-adâ'ân. Anapa mè' èjâwâb? Sè maodi' Allah. Kenapa kok nggak langsung dijawab Allah? Kenapa kok dijawab yang akan menghidupkan adalah zat yang pertama kali membuat dulu? Anapa mè' èkabâlâ sè maodi' lambâ' sè aghâbây pertama kali? Kaulâ bân ajunan èajhâk mèkkèr, mon Allah aghâbây dâ'-adâ'ân dâri tadâ' ka bâdâ bhâi bisa, napa polè mangkèn la bâdâ kèng ancor, pas èpabecca'a polè ta' bisa. Paham? Torè, Jepang aghâbây sepeda motor nyamana Yamaha. Mangkana kala ènyamaè Yamaha, polana dâri Jepang. Jhâ' sè kèng dâri Mekka ènyamaè Yamahmud. Jepang aghâbây Yamaha nèka tokang, ghi. Mangkèn sepeda motor Yamaha Yupi kala sampèyan rantaiya pegghâ'. Kaulâ tanya, kira-kira Jepang mabecce' rantai pegghâ' nèka tokang napa ta' tokang? Sè aghâbây rantai bhâi tokang, napa polè mabecce' rantai pegghâ' nèka? Mangkana jawaban Allah, "Qul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah." Kabâlâ Muhammad, sè maodi'a tolang sè matè, sè aghâbây dâ'-adâ' lambâ'. Mon dâri tadâ' ka bâdâ bhâi tokang Allah aghâbây, napa polè la bâdâ kèng rosak èpabecca'a polè pas ta' tao. Paham? Jelas? Jadi, ka bahasana Qur'an. Mangkana ayat nèka ketika èbâca bi' Syekh Abdurrahman Sudais, monar hadirin. Anapa? Aromasa sè abâ' bhâkal èpaodi'a polè. Mon masalah matè, kaulâ bân sampèyan ka'dinto, Bu. Ta' mèkkèr-pèkkèr lu-ghâllu, Ka'. Jhâ' ko'-tako' kèng jhâ' ngal-bângal. Karna kaulâ bân sampèyan tako' pagghun matè, bângal pagghun matè. Sè èkatako' bânnè masalah matè, tapè ma ba'dal maut. Marèna matè kaulâ bân sampèyan salamet napa bhunten? Mon masalah matè, napa? Manossa nèka matè nèka sunnatul hayah. Setiap sè odi' pastè matè. Napa polè kaulâ bân sampèyan sè odi' nèka? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap bâ'-abâ'ân, setiap sè anyabâ pastè matè. Napa polè kaulâ bân sampèyan sè anyabâ? Sè ta' anyabâ mon marè odi' matè. Nah, gila tadi, Bu. Hahaha, hai kok. Lha maksudnya bungkana nyiur, Bu, lho. Mikir apa sampeyan itu? Lha bungkana nyiur apa anyabâ lagi, lah? Cuman mau ditanya, Bu, bulan marè odi'. Lha apa la polè manossa? Dhâddhi, mon masalah matè, kaulâ bân sampèyan ta' bisa nyimpang dhâri matè, ayo pon mandhâr salamet, amin. Mandhâr bhâjhrâ'â, amin. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng sè salamet, amin. Pasèra orèng sè bhâkal salamet? Sèttong, ya hadirin, amanu wa amilus sholihat. Kor atèna iman, kor lakona bhâghus, salamet adâ' ta' salamet. Amin. Mon dâlem ayat sè laèn sanèka, dâlem ayat sè laèn sanèka. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina qalu rabbunallah, orèng-orèng sè lèsanna adhâbu Pangèran kaulâ Allah, artèna iman nèka. Tsumma istaqamu, pa istiqomah. Ay ala syari'atillah, alako bhâghus, lako bhâghus èros-terrossaghi ta' bu-ambuwân. Maka orèng sè atèna iman, lakona bhâghus, istiqomah ta' bu-ambuwân. Napa jhânjhina Allah? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Ketika sakaratul maut, malaèkat toron dâri langngè', sè nalkèn bânnè coma tatangghâ, malaèkat sè nalkèn. Napa dhâbuna malaèkat? Adhâbu malaèkat è kopèng kajâr, "Alla takhafu." Jhâ' tako', alal maut wa ma ba'dal maut. Jhâ' tako' ghi' ka matè bân ka samarèna matè. Sampèyan mangkèn matèya, kèng jhâ' tako', karna sampèyan bhâkal èpadhâddhi orèng salamet. Malaèkat sèttong ngoca' è kopèng kajâr, "Wa la tahzanu," bân jhâ' kobâtèr. Ay ala ma taraktumu, dâ' ka bhârâng sè èdingghâl. Jhâ' kèr-pèkkèran ka tanana sampèyan. Tanana sampèyan dinna' potona bhâkal èjâgâ kalabân saè. Jhâ' kèr-pèkkèran ka ana'na sampèyan, ana'na sampèyan bhâkal alako bhâghus. Jhâ' kèr-pèkkèran ka binèna sampèyan, binèna sampèyan bhâkal alakè polè. Ah, apa? Hah? Emang? Ya gitu. Ora enggak. Kencang sapa sih? Enggak mungkin lagi odi'. Oh my dear, I love you, you love me, you and me love, love. Billahi, mesti lagi mati lagi noro. Iya. Aja, Bu. Ah, dia balik ke polè kalau kaget. Kalau dia, baik kita menang. Yâ, kalau polè sè dhiyâ la, polè sè ro-noro' neng budi emma. Yâ, bâdâ sè ngoca', "Noro', ah, noro', ah," sè lakè' kabâli tèkon, sè binè' kabur tè ngoca' noro', ah. Pas sakala ngoca' noro', ah, polana ètegghu'. Yâ, ètegghu', yâ, noro', ah. Yâ, coba la toro' ati, polana la noro'. Yâ, mon ta' ruwet marè. Noro' ghellem kobhur, abâli polè todus. Allah, padâ sè lakè' matè, lakè' polè. Padâ sè lakè' matè, alakè. Adâ sampèyan ta' kala sè binè' matè, abinè ta' bisa soro, yâ. Sè binè' matè, abinè polè, sè binè' odi' jhâ' bisa abinè polè. Enggak yang bulan propo, iyâ, takwa. Takwa kali dua. Aku tidak nemu jalan ini, nak nemu. Jalan ini. Bâdâ, ta'? Rembughân marèna, sè ngajhâk pemburu, ta'? Èngghi, dhân kaulâ enga' dâ' kadhâbuna Asy-Syaikh Abdul Mujib Abbas, hadirin. Dhâddhi, lakè binè nèka makè la ngoca' cinta sehidup semati, pagghun ta' kèra matè noro'. Syekh Abdul Mujib Abbas pernah adhâbu. Napa dhâbuna Syekh Abdul Mujib Abbas? "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Syekh Abdul Mujib Abbas nèka pangasuh pondok pesantren Buduran, ta'? Anapa ghulâ mengutip dhâbuna Kè Abdul Mujib Abbas, padahal dhâbuwân sè saropa bânnya' èdhâbuwâghi bi' ulama-ulama Timur Tengah. Karena mon sè adhâbu nèka ulama Arab, èghibâ ka Indonesia nèka ampon ta' padâ, hadirin. Bânnè hokomma sè kalèro, sè èhokomè bârângnga laèn. Conto, neng kètab nèka hèwan sè halal èkakan, nèka neng kètab fikih, nèka salah satunya eddhâb, sinjab, eddhâb nèka bârâkay. Bârâkay nèka neng kètab halal èkakan, hadirin. Polè, sinjab. Sinjab nèka ebbhu'. Ebbhu' bân sinjab. Ebbhu' bân sinjab, conto. Ebbhu' bân bârâkay, nèka neng kètab halal kabbhi èkakan. Ebbhu' neng kètab yang betul ini. Nèka coba, nèka termasuk hèwan sè ngènjhâ, nèka salah satunya eddhâb. Bârâkay nèka halal èkakan. Sinjab, ebbhu' nèka halal èkakan. Namun neng Indonesia, dua nèka haram kabbhi. Ebbhu' nèka haram, bârâkay nèka haram. Anapa? Ebbhu' laèn. Karena ebbhu' kanto maso' ka hadis kullu dzi nabin minas siba'. Maso' ka sè koko tajem, ternyata kokona nèka untuk menyerang mangsa. Ghighina tajem iyâ. Mangkana haram, ta' ollè dhâ'âr. Bârâkay, adâ. Bârâkay nèka ternyata sè ollè èkakan. Ternyata bârâkay Mekkah nèka bân bârâkay Proppo ta' padâ. Bârâkay Mekkah nèka bârnana potè, ya. Bârâkay padang pasir. Bârâkay Mekkah nèka sala bârnana potè, pan maso' ka aèng, matè. Bârâkay Proppo, bârnana bhuru. Maso' ka aèng, abinè polè. Kan laèn bârâkay nèka. Ngghi. Karena mon sè adhâbu ulama Indonesia nèka apa pun sesuai. Anapa? Karena la ngoni. Abdul Mujib Abbas nèka bagaimana dhâbu sanèka? "Tsalasatun yastahilu wujuduha." Bâdâ tello' parkara, sè tello' nèka mustahil bâdâna. Anapa sè tello'? Abdul Mujib adhâbu sè pertama, al-inqa, al-ghaul, wal inqa, wal hillul wafi. Napa al-ghaul? Jhârângkong. Kanto bâdâ jhârângkong. Iyâ, mangkèn bulân lebbhu maso', Ka'. Coba sè pan bulân lebbhu ghi' ta' maso', bâdâ rèng matè ghi' ta' matè, dhâddhi èntok apa? Kan? Dhâddhi, Abu Abdul Mujib Abbas, jhârângkong nèka masyhur èkakan è masyarakat. Kèng aslina tadâ'. Tadâ' dâ' remma, adâ' orèng matè dhâddhi adâ', hadirin. Nèka dhâbuna Abdul Mujib Abbas, "Al-ghaul wal jarangkung." Karena bâdâ kètab nyamana Fatawa Usman, di Fatawa Zain, Fatawa Syekh Ismail Usman Az-Zain, nèka dâlem bâdâ dhâbuwân, "Ma qaulukum bi jarabbu'." Jarabbu' nèka jhârângkong. Dhâddhi jhârângkong nèka bâdâ, kèng orèng matè dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Dhâddhi jhârângkong dâ' remma jhâ' urusan orèng matè dhâddhi ta' marè, hadirin. Nah, terus jhârângkong itu apa kalau orang mati gak ada yang jadi jhârângkong? Jhârângkong nèka sètan, ketika bâdâ orèng matè, akhèrra sètan nèka pas neppa mowana orèng sè matè untuk dhâddhi fitnah ka orèng sè odi' bân dhâddhi fitnah ka orèng sè matè. Dhâddhi fitnah apa dâ' remma? Dhâddhi kajhubâ'ân. Kalabân bâdâna jhârângkong, lambâ' mon ghi' osomma jhârângkong, Ka'. Gara-gara bâdâ jhârângkong, sè biyasana jâgâ malem, ambu ta' jâgâ malem mon bâdâ rèng matè anyar. Ngghi. Bhender? Ambu. Mon karo kèng ta' abâjâng tahajjud, ta' masalah. Terkadang Isya ngabâjâng kol 7 bilang. Apa? Tako'. Karena lambâ' nèka orèng andi' jeddhing malarat. Lambâ' nèka jeddhing budina roma, lampu petteng. Bâdâ rèng matè anyar, ènto ka kalabuyan ro tanyang. Apa polè sè binè', jhâ' makè sè lakè' lambâ' mon tèdung nèka asadhiyâ ghândhi, hadirin. Arapa mon asadhiyâ ghândhi? Sè kajeddhingnga tako'. Dhâddhi tengnga malem mon sukemi, pas èngkong è dâlem roma. Tolè ka bârâ', tolè ka tèmor, tadâ' orèng, ghândhi tegghu' sè kanan, sè kacèr mokka' sarong, pas aduwân konco'na ghândhi duwâ'. Bâ'na ghi' lambâ'. Mangkana lambâ' tepteppan nèka kan biru, kan gila. Bânnè jhâ' terro. Èkommè'è.